ҫинчен юрлам. Аякра инҫе акӑш ярӑнать, юрӑ янӑрать. Аякри хӑна Чӑваш Ене васкать, Мӑн Атӑл чыславать. Аякра инҫе акӑш ярӑнать, юрӑ янӑрать. Аякри хӑна Чӑваш Ене васкать, Мӑн Атӑл чыславать. Юлия Макеева, Анастасия Егоркина тата Анна Порфирьева сингл студи юрӑҫисем пулчӗҫ сирӗн умӑрта. Ҫӑлтӑр вылять, ҫӑлтӑр сӑнать, ав ҫутӑ инҫетрен. Манӑн чӗре юрӑ юрлать, ирӗклӗн вӗл вӗҫсе. Эсӗ курсам епле тавралӑх савӑклӑ ҫӗр ҫинче. Эсӗ туйсам епле ачалӑх савӑклӑ тӗнчере. Ҫӑлтӑрсем выляҫҫӗ курка тусӑм, каҫ-чӗтри ӳксессӗн ҫӗр ҫине. Сархӗве савса, савса йӑл култӑр, ир пулса ҫак ҫутӑ тӗнчере. Ҫӑлтӑрсем выляҫҫӗ курка тусӑм, каҫ-чӗтри ӳксессӗн ҫӗр ҫине. Сархӗве савса, савса йӑл култӑр, ир пулса ҫак ҫутӑ тӗнчере. Ман тӗнчере пултӑр телей, ирӗклӗн вӗл вӗҫсе. Пур тӗнчене савтӑр хӗвел, ӑшӑтӑр кунсерен. Эсӗ курсам епле тавралӑх савӑклӑ ҫӗр ҫинче. Эсӗ туйсам епле ачалӑх савӑклӑ тӗнчере. Ҫӑлтӑрсем выляҫҫӗ курка тусӑм, каҫ-чӗтри ӳксессӗн ҫӗр ҫине. Сархӗве савса, савса йӑл култӑр, ир пулса ҫак ҫутӑ тӗнчере. Ҫӑлтӑрсем выляҫҫӗ курка тусӑм, каҫ-чӗтри ӳксессӗн ҫӗр ҫине. Сархӗве савса, савса йӑл култӑр, ир пулса ҫак ҫутӑ тӗнчере. Ҫӑлтӑрсем выляҫҫӗ курка тусӑм, каҫ-чӗтри ӳксессӗн ҫӗр ҫине. Сархӗве савса, савса йӑл култӑр, ир пулса ҫак ҫутӑ тӗнчере. Ҫӑлтӑрсем выляҫҫӗ курка тусӑм, каҫ-чӗтри ӳксессӗн ҫӗр ҫине. Сархӗве савса, савса йӑл култӑр, ир пулса ҫак ҫутӑ тӗнчере. София Ермолаева сирӗн умӑрта пулчӗ. Кун пирки кашни ҫулах ыйтатӑп пулӗ. Кӑҫал та ҫав ыйтӑвах мӗн-ши вӑл юрату? Ангелина, эпӗ сана нимӗн ҫӗнни те калаймастӑп. Пӗрремӗшӗ ку питӗ кӑткӑс ыйту, иккӗмӗшӗ юрату пӗлтерӗшӗ ҫав тери анлӑ. Юрра-кӗвве кӑмӑллама пулать. Унтан эпир пурте тӑван ҫӗре, атте-аннене юрататпӑр. Ку ҫепӗҫ туйӑмсӑр ҫемье те ҫуралмасть. Темле пулсан та юрату ҫак ҫутӑ тӗнчере чи кирли. Юратакан ҫын нихӑҫан та усал тума пултараймасть. Эпӗ юратма ҫуралнӑ ҫӗр ҫине. Манӑн юрӑм халь вӗҫет тӗнче-инҫе. Аякри тӗнче чӗнет мана. Пӗр тӗпсӗр уҫлӑха. Манӑн чун янрать тем тӗрлӗ сасӑпа. Манӑн юрату тӗнчи янрать халь уҫлӑхра. Манӑн юрату юрри янратӑр ман чунра. Эс чӗней мана инҫе ҫула, эп пулатӑп санпа. Ҫӗр ҫинчи телей пӗлсем сан алӑра. Эсӗ юратма ҫуралнӑ ҫӗр ҫине. Эс курсан сана чӗнет мӗн пур тӗнче. Сыхласа мана, упра ӑна пӗртен-пӗр ҫӗр ҫинче. Юрату кӑна сиплет чӗресене. Манӑн юрату тӗнчи янрать халь уҫлӑхра. Мана юрату юрри янратӑр ман чунра. Эс чӗнен мана инҫе ҫула, эп пулатӑп санпа. Ҫӗр ҫинчи телей пӗлсем сан алӑра. Манӑн юрату тӗнчи янрать халь уҫлӑхра. Манӑн юрату юрри янратӑр ман чунра. Манӑн юрату тӗнчи янрать халь уҫлӑхра. Мана юрату юрри янратӑр ман чунра. Эпӗ юратма ҫуралнӑ ҫӗр ҫине. Манӑн юрӑм халь вӗҫет инҫе, инҫе. Анна Порфирьева, сингл шкулти пултаруллӑ юрӑҫ. Сӗрме купӑспа калаканӗ Екатерина Маркитанова. Михель ячӗпе ӑшӑ саламсем вара килсех тӑраҫҫӗ. Халӗ манӑн ӗҫтешсене Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанири пултаруллӑ ҫынсене сӑмах пама вӑхӑт. Паян чӑннипех те пысӑк уяв. Шутласа пӑхсан, пӗрремӗш мехеле улттӑра килнӗ ачасем паян 16-ра. Вӗсем пӗвӗпе кӑна мар, вӗсем пултарулӑхӗпе те куҫ умӗнчех ӳсрӗҫ. Талантлӑ ачасем, пултаруллӑ педагогсем пирӗн ҫӗршывра ҫуралсах тӑччӑр. Чӑвашла юрлакан Мехел конкурсра 10 ҫул хушшинче пирӗн ачасем тӗрӗс юрлама, сцена ҫинче хӑйсене илемлӗ тытма, чӑваш ӳнерне юратма, ҫӗнтерме вӗренчӗҫ. Хӑшӗ-пӗрисем Раҫҫей шайне ҫӗкленме пултарчӗҫ. Ачасем, эсир тӑван халӑхӑмӑрӑн, республикӑмӑрӑн илемӗпе шанчӑкӗ, пуласлӑхӗ. Тавтапуҫах сире, пире, ҫитӗннисене, аҫӑр-аннӗрсемпе вӗрентекенӗрсене савӑнӑҫ кӳме пӗлнишӗн, пирӗн шанӑҫа тӳрре кӑларнишӗн. Юрлакан халӑх ӗҫлеме те пултарать, пурӑнма та пӗлет. Ангелина кала-ха, сан хӑҫан та пулин ҫакӑн пек пулнӑ-и? Пыратӑн эсӗ Шупашкарӑн илемлӗ урамӗсемпе чунра ырӑ, ырӑ ирӗксӗрех пӗр-пӗр юрра ӗнӗрлеме пуҫлатӑн. Паллах, ун пекки эп пӗччен мар тесшӗн ӗнтӗ эсӗ. Ҫапла, ун пекки эпир паян тулли зал. Халӗ пулакан юрра пурте пӗрле тӑрӑшса юрлатпӑр. Каҫ пулчӗ хулара, эпӗ тухрӑм урама. Ах, мӗнле ҫунаҫҫӗ хунарсем, савӑнса утать Шупашкарсем. Пӗлетӗп, пӗлетӗп, эсӗ таҫта хулара. Пӗлетӗп, пӗлетӗп, эс Шупашкарта. Пӗлетӗп, пӗлетӗп, эсӗ таҫта хулара. Пӗлетӗп, пӗлетӗп, эс Шупашкарта. Ҫитрӗм Атӑл хӗррине. Куртӑм унӑн асамне. Атӑл шывӗпе таҫта-таҫта ман ҫитес килет чӑт пурнӑҫра. Эсӗ урӑх ӑрасна пӗрмаях килен аса. Пурпӗрех шырап сана кӑна, сансӑр чӗп ҫитмест пек ман чуна. Пӗлетӗп, пӗлетӗп, эсӗ таҫта хулара. Пӗлетӗп, пӗлетӗп, эс Шупашкарта. Пӗлетӗп, пӗлетӗп, эсӗ таҫта хулара. Пӗлетӗп, пӗлетӗп, эс Шупашкарта. Эп ларатӑп темӗнччен, ман пулас килмест пӗччен. Тунсӑх витӗр санӑн сӑнару, ман ума илсе килет ҫыру. Пӗлетӗп, пӗлетӗп, эсӗ таҫта хулара. Пӗлетӗп, пӗлетӗп, эс Шупашкарта. Пӗлетӗп, пӗлетӗп, эсӗ таҫта хулара. Пӗлетӗп, пӗлетӗп, эс Шупашкарта. Шыратӑп сана кӑна. Воу, пӗлетӗп, пӗлетӗп, эсӗ таҫта хулара. Пӗлетӗп, пӗлетӗп, эс Шупашкарта. Воу, е. Сана кӑна. Сывлӑда Михаил Иванов! Тавлашма, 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 кирлӗ мар манпа тавлашма. Ахалех янрашма, ахалех янрашма, пултаратӑп эпӗ хама. Эпӗ мӗн-ма ирпе тухнине, каҫхи тӗнче мӗн-ма хитрине, шап-шурӑ юр мӗн-ма ҫунине, кала-ха эсӗ пӗлетӗн-и? Мансӑрах, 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 пултаран пулсан ҫӳреме. Ман часрах, ман часрах, ман часрах, ман часрах, ан шутла кайран кӳренме. Эпӗ мӗн-ма ирпе тухнине, каҫхи тӗнче мӗн-ма хитрине, шап-шурӑ юр мӗн-ма ҫунине, кала-ха эсӗ пӗлетӗн-и? мӗн-ма хитрине, Шап-шурӑ юр мӗн-ма ҫунине, Кала-ха эсӗ пӗлетӗн-и? Аккалех, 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 ӑслӑ пек курӑнасшӑн мана. Ахалех, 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 тавлашатӑн эсӗ манпа. Эпӗ мӗн-ма ирпе тухнине, каҫхи тӗнче мӗн-ма хитрине, шап-шурӑ юр мӗн-ма ҫунине, кала-ха эсӗ пӗлетӗн-и? Эпӗ мӗн-ма ирпе тухнине, каҫхи тӗнче мӗн-ма хитрине, шап-шурӑ юр мӗн-ма ҫунине, кала-ха эсӗ пӗлетӗн-и? Екатерина Ярадайкина. Чӑх чӗппие васкаса кӳлӗ хӗррипе пырать, йӑлтӑр-ялтӑр саланса кӳлӗ варрине пӑхать. Сарӑ-сарӑ чӗпписем кӳлӗ варринче ҫеҫ, пӗчӗк шурӑ чӗппине шутсӑр-шутсӑр илӗртет. Акӑ анчӗ шыв хӗрне, сарӑ чӗпписем патне, тӑсрӗ ҫеҫ кӑшт тӗппине, йӑлт йӗпетрӗ ҫунатне. Манӑн та, манӑн та сирӗн пек ишес килет, манӑн та, манӑн та кӑвакал пулас килет, манӑн та, манӑн та сирӗн пек ишес килет, манӑн та, манӑн та кӑвакал пулас килет. Шыв, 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 шыв. Шыв, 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 шыв. Эсӗ, тусӑм, ан васка, пултаратӑн-ҫке путма. Кӑвакалӑм, кӑвакал, лӑшӑра ишет кал-кал. Кашниех, кашниех ӗмӗтре курать ишсе. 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 Нак-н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 ак. Шыв, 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 шыв. Нак-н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 ак. Шыв, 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 шыв. Пулас пысӑк артистсем хальлӗхе Беби Шлягер ушкӑн. Чӑвашла юрлакан ачасен Мехел фестивалӗ вӗҫленсе пырать. Эпир йӗркелӳҫӗсене, ҫамрӑк юрӑҫсене, вӗрентекенсене тата паянхи уява хутшӑннисене пурне те тав тӑватпӑр. Ирӗк парсамӑр, эсир алӑ ҫупнӑ май Чӑваш Ен патшалӑх телерадиокомпанийӗн директорне Екатерина Анатольевна Канюкина, Чӑваш патшалӑх филармони директорне Николай Нилович Казакова тухма ыйтатпӑр. Дорогие друзья, участники фестиваля, родители, педагоги, жюри, которые сегодня просто зрители, спасибо вам за то, что все эти 10 лет вы с нами. За время существования этого творческого проекта На сцене Чувашской государственной филармонии прозвучало и было исполнено более тысячи, исполнено вами более тысячи песен. Зажглось на музыкальном небосклоне много звездочек. Кто-то даже начал изучать активно родной язык. А для кого-то Михель стал первой очень важной ступенькой в творческой жизни. Вы знаете, что далеко не каждый регион, национальный регион, может похвастаться тем, что у них есть такой потрясающий проект. Да их единицы. Михель объединял и будет объединять детей и взрослых со всей республики. И поверьте, все, что мы делаем вместе с вами, это уникальная история. Поэтому до встречи на этой же сцене в следующем году. Тавтапуҫ, Екатерина Анатольевна. Пӗрле ӗҫленӗшӗн ачасем вӑл пирӗн пуласлӑх. Эпин пирӗн пуласлӑх пирӗнтен килет. Эп шанатӑп, ӗненетӗп, вот Михельте юрлакан ачасем вӗсем ырӑ, лайӑх, ӗҫчен ҫынсем пуласса. Эпин лайӑххине нумайрах, нумайрах ҫӗр ҫинче пултӑр тесен ҫак мехеле ирттермеллех теп малалла та. Тавтапуҫ сире пурне те. Тавах, сире те ҫав тери пысӑк тав. Мӗнех, юлташсем ҫак ҫӗкленӳллӗ самантра пирӗн тепӗр хут каламалли ҫеҫ юлать. Уяв ячӗпе, Михель! Ҫуралнӑ кунпа! Юлташсем, ҫак асамлӑ кун эсир те ӑшра мӗн те пулин ыррине шухӑшласа хурӑр, вӑл пурнӑҫланатех. Чи пысӑк ӗмӗтсем валли мехел ҫитетех. Эпир ҫуралнӑ ҫӗршыв. Пулман пуян нихҫан ытлашши. Анчах пӗрех чунра ӑнӑши. Вӑрманӗсем, уй-хирсем. Сапаларах та тен ытлашши. Тата аҫта пур-ши ун йышши? Ҫут тӗнчере нумай халӑхсем, ҫут тӗнчере нумай ҫӗршывсем, анчах тӑвана не чӗри. Тӑван ҫӗршыв чи хакли. Эпир ҫуралнӑ ҫӗршыв. Пулман ӗлкен нихҫан ытлашши, перех хитре юрри те ташши. Ҫырма-ҫатри улӑхсем. Чуна печива хытарайми, сӑмахпала уҫса калайми. Ҫут тӗнчере нумай халӑхсем, Ҫут тӗнчере нумай ҫӗршывсем. Анчах тӑвана не чӗри. Тӑван ҫӗршыв чи хакли. Эс ялан ун телейлӗ ҫӗршывӑм ҫӗнет. Аталан малалла, нихӑҫан та ан сӳнтер хӗвел. Эс ялан ун телейлӗ ҫӗршывӑм ҫӗнет. Чечекрен ӗмӗрех малашне те сан ҫитӗр мехел. Эс ялан ун телейлӗ ҫӗнет. Нихӑҫан та